Þórhildur Ólafsdóttir. Þórhildur, þetta var flottur leikur í dag. Já, þetta var mjög fínn leikur og við spilum bara mjög vel. Við vorum agaðar í varnarleiknum og sóttum hratt. Ég held að það bara skila okkur sigur í dag. Fannst þér, var þetta spilaðist leikurinn eins og upp á lagnið? Já, við vorum mjög samstiltar og vorum að spila leik bara alla saman og voru allir mjög virkir og bara stóðu sér frábærlega í dag. Þannig að já, ég myndi segja það. En nú ekki löng pása, nú fáum við Fylkir aftur í heimsókn hérna á föstudaginn í bikarnum, þannig að nú þarf að fara að koma sér á jörðin og vera klárið þann leik. Já, við náttúrulega fengum þær aftur hérna strax og fáum þær föstudaginn, þannig að ég bara spennt fyrir að fá þær aftur hingað. Þær komið örugglega brjálaðar til leiks og við ætlum bara að gera það líka. Já, nákvæmlega það, því ekkert annað, við vitum að þær náttúrulega vilja hafna fyrir þetta, en nú þið komin á bragðið. Já, það eru alveg snældu vitleysar eftir þennan leik í dag, en ég meina við vorum betra lið í dag og áttum þetta skilið á mínu mati og svo þurfum við bara, já eins og þú segir, að ná okkur niður á jörðinu núna og mæta bara brjálaða til leiks á föstudaginn. Það er bara ný leikur, það er bara 0-0 og þetta er allt önnur keppni, þetta er bikarkeppni náttúrulega. Þórhildur, þakka þér og gangið vel. Já, takk. Karen Nóadóttir, þú brosir gleitt núna út að eyrum. Það er alveg full ástæð til hamingju með sigurinn. Karin, gekk þetta allt upp eins og fyrir var lagt? Var spilaðist leikurinn og allt eins og þið ætluðu? Nei, við ætluðum nú reyndar að, eins og við tala bara seinni hálfleikinn, þá ætluðum við að rúlla yfir þar alveg. Við ætluðum að skora allavega 3 í seinni hálfleik líka. En ég meina, hvörtum ekki, 4-0 sigur, það er dásamlegt. Karin, við heyrum að pappinn eitthvað að gala þarna fyrir stúku. Heldur hann sé sáttur núna? Ég held að hann sé bara virkilega sáttur eins og allir hérna sem að styðja okkur, held ég. Karin, nú mótið hálfnað og Þór Káa bara trónir á topp í Pepsi-deildar. Þetta kannski eitthvað sem við áttu kannski ekki vona á upphafi, eða hvað? Kannski ekki allir. Við höfum trú á þessu allan tíman, þó að fólk var kannski fara að tala eitthvað að við værum bara að fara að sigla hann miðja deild, en við erum bara það sem við eigum heima, á toppnum. Karin, svo stopp núna og Fylkir kemur aftur á föstudaginn í heimsókn í bikarnum. Má ekki búast við að það verði alvöru. Ég meina, þær börnstu svo ljón hérna og þær hefur að verða ennþá verri á föstudaginn, sko. En við mættum því bara og við erum ekki verið að gefa neitt eftir. Við erum að fara áfram í bikarnum og því við ætlum að fá dollu líka. Já, það bara tekið stefna á allt, bara bikari hér og þar. Já, sjálfsögum, við settum okkur markmið núna bara daginn og að fara yfir stöðun aftur og við erum fullum séns í báðum þessu. Við eigum séns á að taka bikarinn í bæði deild og bikarkeppnin, þannig að við ætlum ekki eitthvað að stansa og gefa eftir eins og leis, alls ekki. Engin ástæð til heldur? Alls ekki, ég meina, eins og segi, við erum fullum séns og það er alltaf dásanlegt að taka þetta bæði. Við eigum það alveg skilið og við erum búin að vinna fyrir þessu allan hinga til og ég held að það sé allar alveg dýrvillisar að vinna meira. Karin, þið stóðu ykkur frábærlega dag og bara til hamingju með sigurinn og njóttu. Takk hérlega. Jóhann Kristín Gunnarsson, nú brosum við breitt. Við erum í toppsæti eftir fyrirumferðina, erum enn ekki rosalega sáttir. Jú, það er náttúrulega bara hárrétt hjá þeim að við erum í 7. himni yfir þessu. Við erum mjög ánægð og þetta eru mjög sterk úrslit á móti liðið sem við vissum fyrirfram að er mjög erfitt að vinna því að þetta er hörkulið, vel skipulagt, vel spilandi og vilja spila boltanum og gera það mjög vel og fóru eins og sást bara í leiknum, það reytuðu sig oft fram hjá okkur hérna, alveg frá aftasta manni, þannig að við erum bara virkilega ánægð með niðurstöðuna. Það er alveg ljóst að leikskipulag sem þið hafið að þú hefur lagt upp, þetta gekk allt upp og enda 4-0, það er engin heppnisigur yfir því. Nei, ég ætla samt alveg að velta þessu yfir á hópinn hjá okkur og liðið okkar því að framlag þeirra og hugafar og bara hvernig þær koma inn í þennan leik í dag, það er bara hreinlega ástæðan fyrir því að þær vinna 4-0 og áttu rauninni þegar að öll er á botni kvöld að sennilega bara skilið að skora fleiri mörk ef eitthvað. Jú, það er stuttist aðeins og Fylkir kemur aftur hérna á föstudaginn, þannig að það má kannski búast við því að nú liggi þeir yfir hvað þurfum við að gera til að stoppa okkur? Já, þær og bæði þjálfarar og hópurinn er mjög klókur í einmitt þessu og
Það verður, ég skal alveg lofa þér því að þetta verður erfiðari leikur á föstudaginn að vinna fyrir okkur. Ég hef bara enga trú á öðru, þær koma hérna bæði til þess að hefna sín og fara áfram í, þær eru kannski ekki alveg svona í toppbaráttunni í deildinni svo við, þannig að þær sjá kannski leið í bikarnum að komast í svona slagsmálum verðlaun og það verður rosalega erfitt að fá þær hérna á föstudaginn svona stuttu eftir þetta sko. En að samanskapið má kannski segja að það séu þetta að við fært liðin okkar auki sjálfstraust og þær þekkja liðina í netmöskuna hjá þeim. Já, við skulum bara segja það hjálpi okkur líka og það eins og ég sé, ég held bara að stelpunar okkar þær vilja svo mikið núna og þær eru bara eins og við ætlum að vera frekar og þá bara, ég hef trú á því að við komum bara betur stemda til leiks á föstudaginn heldur en núna. Jú, til hamingju með daginn bara og gangi ykkur vel á föstudaginn. Þakka þér fyrir, sömuleiðis.